Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. So nan konta, nos tei, nos ta bin un bei un bei. Nos ta bin un bei un bei. Awe nos ta kombersá ku Ben Whiteman, ma primintí bosnan ku mi ta bole bin kuné trobe. Awe nos ta ban tene 21 motibu Wasi nos por, cuanto nos por logra, pero nan tin 21 motivo pakico tin un firma listo Pueblo Soberano mañan y otro mañan. Um, Ben Whiteman ta live ku nos. Ke men di, si abo ta ika bon tiki paciencia asina, nos ta drenta conscientemente pa nos 5 minutos prome nei, di forma ku nos por Tuma nos tempu share e programa pa nos hendenan, anto pa nos kaba nèt na tempu tambe pa so aki ratu despues di e programa aki nos tin un next programa ta bini Ana Maria Pauletta ta bai kombersá ku Quentin, kolega Quentin di tur meinta di Vroege Vogel. Pero awor nan papia riba Quentin su ekspertisio e kantidat di añanan ku el a traha den zòrg akinan na Hulanda e ta bai splika bo diferente kos ku kisas por kambia riba nos dushi pais ei. Bo sa pa mihó. Mi tin Ben kaba, Ben ta ei kaba keme mi ta bai ranka sali un bes tambe di forma ku nos por kombersá i pasa riba diferente puntonan. Di mes tambe kon ta pa preelekshon mañan mi ta kohe un bei e lista na man akinan kamindanan ku nos por bai firma lista mañan i tambe djadumingu. Ke men di tin kos pa nos kòmbersá riba dje algun ratu ku Ben Whiteman. Ta un hòmber manera bo bisa pasobra semper bai ku hopi kontenido. No ta un hòmber ku su kontenido ta kon ku ta. Un ta un hende ku a drenta polítika paso ey mi ke derecho mi pará. Mi ke men di amo lego mai mi stòp di papia ku anei paso amo a bisa i mi ta bolbe bisa un bia mas pa mi ta un djentenan ku mas ami ta apresiá den polítika. Mi tin un problema aki ku mi internet a keda pegá o así. Ok. Mi ta apresiá Ben inmensamente, mi a bisa bo esei den diferente programa kaba, i mi tin ku ripití esei. I mi gusta papia kuné pa base di su konosementu ku e tin. Ke men di esei ta un dje motibunan ku mi ta kombersá kada bes ku Ben Whiteman, ma ni mijn chèns, ami ta zùig, mi ta zùig mi siña fo'i dje, fo'i su konosementu ku e tin i e amor ku e tin pa pais. E amor ku e tin pa pais, anto esei el a demostr'é tambe ora ku e tabata sintá tantu komo minister di GMN, despues di nan minister di SOW hopi kòrtiku, despues di nan minister di minister president. El a demostrá numeroso okashon su amor pa pais. Ben ta huntu ku nos, nan mi yama Ben. Bon bini. Ben, kon ta? Bon tardi, bon tardi. Danki pa e espasio i e oportunidat. Un felis atardi pa tur bo fiel televidentenan. Sigur. Ben, danki ku bo ta konsider nos un bes mas un tiki di bo tempu. Mi sa ku e dianan aki ta hopi drùk. Mi sa ku e dianan aki ta hopi bai bini riba kaya, bo tin ku kombersá ku hende, telefònnan bai bini, pero un tiki tempu pa nos por kombersá, mi ta apresiá esaki inmensamente. Kon ta? Kon ta ku preparashon pa preelekshon? Kon boso ta pará? Bon, loke nos, laga nos bisa nos ta den full swing, manera nos a bisa den Pueblo Soberano tròt den bòm, nos ta hasiendo tur posibel via kontaktonan personal, via medionan di komunikashon, pero tambe via nos flyersnan. En todo kaso, nos ta trahando duru pa alkansá mas tantu hende posibel i mi ta kere ku nos ta logrando. Sí, sí, sí. Um, awe m'a mira bo tambe ta parti di rueda di prensa huntu ku señor Chirino i tambe señor um, kier mi meneer trobe Edward um, Sint Jacoba. Sint Jacobs. Um, Sint Jacobs, sí, Sint Jacobs. Ta dos partido competidor, pero bosan a uni pa un mensahe um, ku ta bale la pena. Sí, loke ta pasa ta ku mei mei di tur e preparashonnan aki a surgi un kos ku tòg ta un tiki lamentabel, anto señor Sint Jacobs a tuma e inisiativa pa wak si e otro partidonan, mi a komprendé na tur tabata sinku, pero ta nos dos a presentá pa huntu nos hiba e mensahe ei. Kaminda nos ta kondená e echo ku netamente riba e dia di preelekshon, es desir di djasabra promé i djadumingu 2 di febrüari, tin aktividatnan sosial grandi na Kòrsou, otorgá dor di e gobièrnu aki. Un di nan djasabra ta seramentu di Nieuwe Haven pa sosialisá, etsetera. Anto pió ainda djadumingu ta un dia na Fuik, Fuikdag, ku koi bebe, koi kome gratuitamente, etc. Anto nos tur sa kon nos pueblo ta reakshoná ora tin e tipo di festividatnan aki. Pero los for di esei, bo por bisa téknikamente un hende si e ke bai vota, e ta bai vota ni maske kuantu kaya bo sera, i esei ta bèrdat. Pero e ta bai, no ta bai p'esei. Ta bai p'e echo ku un bia den kuater añ hende ta haña e oportunidat di ekspresá un derecho sagrado, un derecho demokrátiko, anto esei tur hende rondó di esei mester respet'é. No, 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 no ta normal ku netamente riba e dia ei, e dos dianan ei, ta organisá e dos kosnan aki. Anto dor di ken? Dor di gobièrnu ku mester sa mihó. Anto, nos. Boso a aserká gobièrnu mes? Sí, esei ta algu di kondená. M'a bisa e kos mas importante ta wowonan ta abri. Por ta na Kòrsou mester bini legislashon meskos ku algun otro pais na mundu awendia kaminda un siman promé ku e elekshon te ku e dia despues ku a anunsiá e resultadonan e mando di podernan hudisial òf laga nos bisa di órden públiko i pa duna pèrmit pa eventonan mester ta den man di Konseho Supremo Elektoral. Anto despues djei por pone bèk kaminda normalmente e ta. Boso a aserká gobièrnu mes ku e reklamo aki, Ben? Ablief? Boso a aserká gobièrnu mes ku e reklamo aki? Klaro, di ke men di gobièrnu, un gobièrnu ku ta respetá su mes, un gobièrnu ku ta haña ku su pueblo tin derechi di por ehersé su su derechi máksimo un bia den kuater aña, no ta hasi e tipo di kosnan aki. Al kontrario, Netamente gobierno mester ta esun cu ta duna ehempel pa cuida tur aspecto rondó di esey. Pasobra e cos no ta simplemente pa bo bay bay vota. E cos ta pa e dia ey, sikiera e dia ey, bo refleha, bo papia cu bisiña, amigunan, conocinan, hasta tin hende cu ya prome cu esey a forma nan opinion, pero tin otronan cu ta forma nan opinion den conversacion e dia ey. Ke men di E ta un dia kaminda bo ta bo ta bo ta bo ta respet'é, anto bo ta sòru pa tur kondishonnan t'ei pa e hende por hasi uso di un derechi ku ta un bia den kuater ai. Mi ke men di fiesta bo por hasi tur dia, tur otro dia, tur sort di kos bo por hasi, pero esun dia ei ta un dia sagrado. Anto mi ta bisa esaki pasobra ora bo analisá ki ta pasa riba tereno internashonal, bo ta mira ku poko poko Procesonan democratico den nomber di democracia ta ser mina, ta ser kibra. Es mas, awendia a bira custumber cu cierto paisnan ora nan no gusta un gobierno of un movimiento of un figura, nan ta cuminsa grita fraude prome. Anto si nan no logra e derechi expresa door di e pueblo, nan ta mine door di destabilise. Eseinan ta kosnan nos tin tene masha kidou kuné. Anto pa mi e gobièrnu aki a yega dje leu ei ku e ta dispuesto na loke sea. Anto ami no por imaginá mi un gobièrnu serio ku es mas tin un órgano asina serio manera Konseho Supremo Elektoral ku a base di leinan i mandato ku el a haña ta bai organisá esei. Anto e evento ei bo ta krus'é ku otro eventonan ku no tin masha sentido. Sí. Awor un minister a bisa ku ya, pero ora di elekshon mes ta 2 ora liber. Un hende ta haña pa bai vota, e pais no ta para paso tin elekshon. Un otro a bisa ku ta yora bo, un parlamentario a bisa ta yora boso ta yora boso pa dal kachon ta falta palu. Ki ki lo bo kontestá hendenan aki? Bon, ta bai pa un ora of dos ora ku bo haña pa bo bai elekshon. Ta bai pa e dia kompleto ku bo ta reflehá. No solamente esei, na mi duna bo un ehèmpel. Den un supuesto kaso si un kos pasa, un kos grandi sosodé riba un Nieuwe Haven of na un fuik, fuik, un fuikdag, kaminda bo tin di mobilisá forsanan di órden públiko. Ki ta para ku e vigilansia of e e e eskases ku bo ta krea ora ei n'esnan ku ta tin di wak e urnanan of pa kualke otro kos di orden públiko rondó di e mesun elekshon. What about esei? Ke men di nos no tin di warda te baka hoga na pos. E tipo di ekspreshonnan ei ta realmente ekspreshonnan di hendenan ku no ta duna balor na rèspèt di e aspekto ku nan boka mes ta yen di dje, demokrasia. Sí, sí. Um, ben, mi ke bai ku bo hopi lié riba e rasonnan pa vota Pueblo Soberano. Mi ke men di awe nos tambe share un potret ku mi no mi mi ora mi a wak mi di e e esaki ora mi ora mi menshona Pueblo Soberano ta esaki ami ta mira ainda. Mi no ta mira otro un kos ora mi papia pensa di Pueblo Soberano paso m'a biba e momentonan aki Algun aña pasá m'a mira nan tuma lugá na Kòrsou, m'a mira kon e partido a nanse, krese, ku ta e potriat aki. Tur hende por a nanse, mira Pueblo Soberano nanse, mira Pueblo Soberano krese den e tempunan aki. Bon tempunan dje partido kaminda ku tur dia defunto Elmin tabata eduká komunidat, djasabra nan yen yen palu blanku será será e tempu ei pa Pueblo Soberano. Pero awor aki, anke ku kos ta, lo mi bisa, e, e kandidatinnan ta menos, nos nan tin un kontenido ke tu bai pa bai elekshon. Tu name algun dje puntonan. Bo san tin algun, name algun dje puntonan ku bo tin pa bai elekshon kuné. Sí, komo no, komo no. Wa, ne promé ku mi drenta den e 21 puntonan, ne mi bisa bo, Pueblo Soberano e locual bo a caba e menciona di su raisnan, de forma cu el a nance, forma cu el a desaroya, e rais ey ta asina fuerte cu a pesar cu a asesina su lider, e organisacion no a desaparece. Pasobra normalmente ora bo tin organisacionnan asina, anto lidera pa un persona manera en paz descanse Helmin Magno Wiels, anto bo elimina e lider, pa regla normalmente e organisacion despues ta desaparece. Esaki no a desaparece. El a keda existi naturalmente hopi cos a pasa el a drenta den dip anto e ta saliendo fo'i dje poco poco esey ta locual ta sucediendo nos ta creciendo bek anto mi tin di bisa e rais ta asina fuerte pasobra e problemanan cu a motiva existencia di un pueblo soberano tey ke tu bay. Pobresa ta e ke tu bai, diskriminashon ta e ke tu bai, maltrato di di pueblo ta e ke tu bai, un ekonomia ku no ta deha ta e ke tu bai. Ke men un problema den la nos bisa nos kalidat di edukashon. Tur e tipo di kosnan aki ta kosnan pa motivá lantamentu di pueblo soberano. Anto ke tu bai e kosnan ei ta konta. Sí, sí, sigur, sigur. Angel, kon ta? Nos tei, nos tei awo. Kò bai? Bon, bo logra yega kas ei. Ahan, bon. Nos ta bo banko, amigo. Contento di mira e cara ei. Kon kos ta ei, Ben? Bon, bon, bon. Nandi, Kos ami rustig. dia, ami dia m'a opera wowo, m'a bis'é nenan ku Ora nan obra mi wowo, mas cuminsa scucha mihó. Ah, bo ta scuchando skerpi, skerpi awor aki. Ambu. Bo sa, prome, prome ku nos sigui bai no Ben, maña e komentario aki interesante, paso um, Aiki ta bisa ki nan ta sabe berdad, normalmente di votamento lei seku tin, e no ta konta pa firma lista, ke men esaki ta un, un ehempel mas di ku E dia ei tòg tabata un dia sagrado semper, pero den e kaso aki no ta esei ta e kaso mas awor aki. Mi kere djis highlight esaki pa bo haña, bo mira ku hendenan ta konfirmá loke bo ta bisa. 21 motibu pa vota pa Pueblo Soberano, Ben. Unda nos ta Bon, kuminsá? Bon, laat nos kuminsá. E promé motibu pa kual hende lo mester vota pa Pueblo Soberano ta Pueblo Soberano ta pará pa honestidat, transparensia i hustisia. E kosnan ku tin ta susediendo, por ehèmpel, loke a susedé na Ennia, loke a susedé na Giro, loke ta susediendo den Aqualectra, loke ta susediendo na Fundashon Kas Popular, loke ta susediendo ku e eksonerashon di belasting, ku e típiko's ta e kaminda klaramente ku asta ku palabranan di Raad van Advies a violá regla pa despues bai intentá tapa lokual a susedé. Pueblo Soberano ta kategóriko den e típiko's ta kontra di e típiko's ta. Ke men di esei ta e promé motibu. E di dos motibu, Pueblo Soberano ta para pa fortifikashon di e servisionan di gobièrnu, kaminda asta e servisionan tin di duna kuenta i rason. Nan mester ta servisionan íntegro i antikorupshon. Wak un problema aktual ku tin awor aki na nan, e diskushon ku tin entre minister di Finansas, minister di Salud ku Advent. Ora bo sinta analisá e kos ei, tur hende ta bai tras di un ke otro lugá. E fastball ta sinta den e hecho ku den un forma inkorekto a legitimá eksistensia di un otro klínika na Kòrsou ku tabata Pain Clinic, anto ku tur konsekuensia ku esei tin pa nos komunidat, anto awoki ta nan ta bai hasi e operashonnan di wowo ei. Ke men di, na mi bis'é estilo di kaya, reglamentu di pastechi ta tin. Anke men al final ta un kopo un otro un otro un otro un clínica a regla asina ento. Claro, ta basta aña, hopi aña, for di añanan 2000, nos ta mira ku tin cierto uh, profesionalnan ku ke sali tra nan mes toko aki aya, tur eseinan masha bunita mes, pero tin un kos si, pueblo ta paga. Anto pueblo tin di paga double, triple, pasobra e infrastruktura ku tei, ku mester ta necesario, nan ta ser cobrá na pueblo. Anto ta p'esei nos a bisa mester tin un maneho, un maneho caminda bo ta diseñá bo forsa laboral, bo ekiponan. Anto ta por nada a bin cu un ley, un ley cu ta regulá lantamento di e tipo di entidadnan aki. Anto na mi parecer e manera cu e clinica aki cu ta tin hopi aña cu ta tene un banda pasobra no por ta asina cu bo ta haña un hende so ta lanta un cos pa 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 su disciplina anto despues e ke come for dje otronan cu bo tin problema cune caba anto nan mester keda mantene e infrastructura pa sirbi bo ora esun esun ultimo ei no por anto esey nos a mantene y direpente nos a mira bou di e gobierno aki ku e klínika aki a haña pèrmit. Es mas, el a kambia di nòmber, pasobra e ta bon konosí komo Pain Clinic, anto awoki e yama Klínika International di Kòrsou. Anto, Ben. einan mi ta bisa hunda bo ministerio a keda, kuminsá hasi e kálkulonan, kuminsá ta íntegro, anto Wow. ku ta duna bo konseho balansá. Ben, un pregunta, no? Bo a papia, por ehèmpel, awor di Aqualectra. Kiko bo ta kere ta e problema básiko ku Aqualectra tin ku niun ya niun mandatario di turno mi ta kòrda Aqualectra tabata un ku a disidí di pasa un arpa idenan pasa un peña basta fini pero manera Aqualectra un tei mas free for all a kuminsá bèk na nul. Kiko bo ta kere ta e kosnan di mas primordial ku mester kuminsá atendé kuné por ehèmpel? Bon, masha fásil. Tin un rapòrt forénsiko konosí pa un i tur laga nos bisa den e puestonan ku ta di importansia, kuminsando for di minister bin abou. Ante e rapòrt ei ta papia di kosnan ku mester ku ta ameritá un investigashon penal. Ma komprondé tambe ku e rapòrt forénsiko ei ta señalá diferente kos di toko den toko. Anto e práktika ku bo ta mira eifo ta ku e servisio ta laga hopi di deseá, anto hende ta paga, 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 paga bai. Ta p'esei mester hasi algu pasobra e e empresa ei ta un empresa di pueblo. No ta di esnan ku ta maneh'é, no ta di esnan ku t'ei komo mandatario di turno. E ta un empresa di pueblo di Kòrsou. Anto Kòrsou ta esun ku mester ser sirbí. Awoki ta nos ta sirbi e empresanan ei. Nos tin di ta na servisio di un Aqualectra, en bes di al kontrario Aqualectra na servisio di uno. No papia mes di storingsdienst. Si bo bai yama pa un storing, mira aki bo ta kana un kamin di krus, skucha aparato ku ta bisa bo primi tal numero, primi tal numero, primi tal numero, etcetera, anto asina bo ta keda bai bin, bai bin, bai bin. Dos bia trai otro p'e mesun problema di lekaje grandi di awa ku ta kore den kaya, awa públiko. Nos mester a pasa den problema pa haña hendenan. Anto e úniko forma ku a logra di haña hendenan ta via kontaktonan di hende ku tin kontakto di hende ku ta traha den nan. No via e sistema di di telefòn. Ke men di e ta un kos ku definitivamente mester atendé, pasobra ta algu di vital importansia pa bo pueblo. Ta un di e servisionan di utilidat di mas importante. Aya banda bo ta tende ku tin tantu hende ku tin nan awa kòrtá. Fin di aña ka pasa bo ta tende ku Aqualectra hasi ganashi di tantu miyon etsetera ku tur e tipo di kosnan. Bo ta puntra bo mes ta pa ken e kon aki ta. Anto eri ami ta bisa Si tin un rapòrt forensiko manera a bini dilanti na mas ku un okashon, mester hasi algu ku nan. Sí, sigur, sigur. Sonia, ba keda Pueblo Soberano ta existi mas ta nifiká ku bo no ta siguiendo programanan di nos ku regularidat, paso Ben esaki ta di kuater bia ku Ben ta ei den último dos luna aki serka nos, ke men di por ta bo no a wak e programanan ei, lo mi konsehá bo bai wak nan bèk. Anto asina bo ta mira e kontenido ku nos ta kombersá ku Ben kuné. Ben, ban sigui riba e 21 puntonan ku mester vota pa Soberano. E di tres punto ta Pueblo Soberano su gobernashon semper ta ku kara pa pueblo. Ki mi ke men ku kara pa pueblo? Ta ku bo ta tene debido kuenta ku e klamor, ku e gritonan den pueblo. Bo no ta bira bo lomba pa pueblo. Mal splika un di e ehèmpelnan klásiko ku Pueblo Soberano ta goberná kara pa pueblo ta ora mester a disidí unda e hospital ta bai. Hopi hende ku tabata ke p'e bai den e buraku ku tin na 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 Nieuwe Haven a lubidá e gritonan, e klamor, e plataformanan di otro banda ku tabata pidi na gobièrnu p'e hospital kere nan. Pasobra nan si ta komprondé henter e ekonomia ku tin rondó di e presensia di hospital e den otro banda. Un hende ka heredá un pida kas, e ta hür e, nasi un toko den dje òf loke sea. Esun ku ta bai hasi kompras pa pashèntnan ku ta ideanan òf pa trahadónan, esun ku ta kushiná pa broeder, zuster. Ke un kantidat di aktividatnan ekonómiko chikitu tabata òf ta eksistí debí na presensia di e hospital ei. Aparte di esei, e negoshinan ei den nan kuantu hende no tin ku ta bai bishitá nan famia, nan ta pasa drenta un kaminda, kumpra un T-shirt, kumpra un kiko, etsetera, ku tur e kosnan. Kompará Otrabanda awoki ku Punda ku ta un ghost town despues di seis or di atardi. Ya, si, si. Anto tin un aspekto mas importante. Ora bo ta hasi e tipo di proyektonan aki, bo tin di wak kuantu invershon no a tuma lugá kaba den e área ei pa diferente hende, sea invershonnan di gobièrnu o invershonnan privá. Anto tur esei ta relashoná ku e presensia di hospital. Por ehèmpel, ta tin hende ku a lanta lugá di fisioterapia, ta tin hende ku a bini ku kualke otro negoshi chikitu, etsetera. Kebende di e invershonnan ei, si bo saka e hospital for e otro banda, e ta bai pèrdí. Ta invershonnan ku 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 ta bai pèrdí pasobra lokual bo a gasta den konstrukshon òf desaroyo di un negoshi einan bo no ta bai sak'é bèk No. ora bo mud'é bai otro kaminda. Bai otro kaminda, si. Anto, t'esei mi ke men ku gobernashon kara pa pueblo. Un di e kosnan ku semper nos ta a tene kuenta kuné ta ku e asuntu di agrikultura, krio di bestia i peska. Nos sa ku e interes di hendenan pa ku esei ta kresiendo. Anto ora komo gobièrnu bo mester respondé esei, bo no por bira lomba p'e. Anto mas ainda nos ta kere ku den ekonomia bo tin dos tipo di ekonomia, bo tin e ekonomia finansiero, na modo di papia plaka ta traha plaka, Pero bo tin tambe e ekonomia industrial. E ekonomia finansiero e ta volátil. Di un dia pa otro kos por kambia. Pero e ekonomia industrial ta mas stabil, anto e ta duna bo kupo di trabou. Anto esei ta un di e kosnan ku nos ta para pa, pa motibu ku e tambe ta respondé na e gritu ku tin di e kantidat di hendenan desempleá ku tin awor akinan. Ke men di gobernashon Pero, pero, kara pa si mi, pueblo. na, na mi para un keto rato sin loke bo a menshoná kunukeronan ei. Ami ta kòrda bo komo minister di GMN bo ta tin hendenan ki realmente huntu ku bo ban di bo kòmbersá ku nan, ba sali bai seka nan di un djadumingu te ban di patras i hato yená nan. Ta un grupo ku semper bai ben, ba papia pa nan, ba sali pa nan. Korekto, korekto. Pasobra pa kolmo ta un grupo ku ta representá un di e kosnan di mas esensial di bida, bo kuminda. Anto nos por bai trabou, nos por tin tur sort di profeshon, pero finalmente bo alimentashon ta importante pa tene bo na bida, anto tene bo sano tambe. Anto produkshon di kuminda Awendia na mundu ta boy stress. E ta boy stress pa dos motibu. Uno, p'e gueranan ku tin. Dos, p'e desaroyonan devastador di e prijsnan. Pero tres tambe e inseguridat di tantu kímikonan ku otro kosnan ku ora bo haña kosnan di afó bo no sa kiko ta kiko. Ta nifiká ku produkshon di bo propio kuminda ta algu nesesario. Anto mas ainda si e manera ku mundu ta bai. Tur kaminda nan ta rekomendá algu ku nan ta yama food security, algu bo por bisa seguridat di disponibilidat di kuminda. Meskos ku den bo banko sentral bo tin un reserva di tantu dòler òf baranan di oro whatsoever, ta pa si un kos pasa ku bo tin di sera bo fronteranan, laga nos bisa pa dos, tres òf kuater luna, Bo por sigui importá e kosnan esensial ku bo tin mester pasobra bo tin un reserva stratégiko. Wèl, mesun kos ku kuminda. Bo mester tin un infrastruktura den bo pais di hendenan ku ta produsí kuminda ku den un situashon alarmante ainda por sòru pa e poblashon kome anto subsistí. Pasobra sin kuminda nos no por biba. Nos por biba, sí. Ban, ban pa un punto mas ku bo tin ei. E punto Numero kuater, kisas, o no kisas, esei ta esun di mas importante. Pueblo Soberano, edukashon ta un derecho humano básiko. Ta p'esei enseñansa liber, bo por, tur hende por bisa kinan ke, pero bo tin di skibié den historia, ta un logro di Pueblo Soberano. Esei ta e fase uno. Awor fase dos tin di bini kaminda enseñansa mester ta di kalidat. No solamente di kalidat Ora bo wak kada individuo, kada skol, sino bo tin wak tambe e diferensha entre skolnan. No tin pakiko ku nos tin muchanan ku ora nos sa ke pa nan skor altu nan ta bai tal skol, anto tal otro skol nan no ta skor altu, etsetera. Kaba e diferenshanan abismal ku tin entre skolnan nos ta haña ku mester eliminá nan. Awor enseñansa di kalidat No solamente tin di haber ku e kalidat di bo maestronan òf e skol òf si bo tin medionan elektróniko whatsoever. No. E tin di haber tambe ku e echo ku e mucha ta presentá na skol sin ku su barika ta bashí. Bo komprendé? Pasobra awendia pa straño ku ta sona ku tur aspektonan moderno ku nos tin na Kòrsou, nos tin muchanan ku ta bai skol ku hamber. Hamber, Nos sí. tin hasta un skol, na montaña tin un skol, kaminda e menernan ku jefrounan di skol, tur mainta ta hinka man den nan saku, kumpra pan ku belèg pa e muchanan, pasobra tin demasiado mucha ku ta bai skol ei na nan morti hamber. Anto asina e mucha no por skor, e no por siña. Pero tambe E trahadó sosial ku mester sa den ki kondishon e muchanan ta. Un mucha por ta laga e ta presta na skol pasobra e tin problemanan sosial den bario, na kas, whatsoever. Pero aparte di esei tin otro tipo di problemanan ku ta influensiá pa e mucha e studia. Anto dependé ki bario e ta biba den, nos ta kere ku na dado momento asta ta asina ku e trahadó sosial mester wak bou di ki kondishon e mucha ta studia na kas, bou di ki kondishon e ta hasi su huiswerk p'e ta na nivel. Tur esei tin di haber ku enseñansa di kalidat. Anto. Pero, pero bo a menshoná, bo a menshoná Ben di skol kaminda dosentenan ta yuda. Ta nifiká ku e bario ei tambe probablemente mester mas atenshon, pasobra bia se mucha ta bin for di e mesun área ei. Sin duda, sin duda, sin duda, sin duda. Lèmi bisa bo. Esei ta eksperensia propio di nos di Pueblo Soberano. Nos tin sigur sigur barionan manera Buena Vista, Cerro Fortuna, Montaña, algun área den Veres i tambe lokual ta Dein, kaminda ora nos tin sierto kosnan di alimento pa parti, nos sa presis unda mester iba nan. Anto. Oya, mi, mi ta kere bosnan tur hende sa, anto tin partidonan ka purba kopiele, pero Soberano foi ora bosnan a kuminsá ku bosnan a yega Palo Blanco, te dia ku bosnan no ta den gobierno mas, e sede ei tabata habrí, anto ku Ivy Rosalia Stasi sinta ei den, un hende ka bai operá, bin bèk, bin sinta bèk den sede, pasobra skuchando hendenan, anto e sa doló di kada un siudadano den e pais ku nos tin aki. Korekto, korekto. Sí, sigur. Korekto. Anto, aparte di e kalidat di enseñansa, nos, esei ta nos punto, motibu numero sinku, Sinku. Pueblo Soberano ta bini bèk ku skol di fishi. Skol di fishi ta nesesario na Kòrsou. Wak kiko a pasa. Es mas, e último gobièrnu ku a duna atenshon na skol di fishi fèfèk ta gobièrnu di Soberano. Sa si boso ta kòrda na 2015, 16 ta tin un bòmbòshi na Fèfèk kaminda sènnan no por a ser responsabilisá whatsoever. Nos a bini ku un investigashon, anto bini ku un plan pa doorstart, anto nos a pasa e desishon ei dia 26 di febrüari 2016 pa bo hasi un restart, un herstart di no di Enia, no di Jet Air, sino di Fefeik. Fefeik, si. Muchanan gosa di un bon enseñansa pa lokual ta skol di fishi. E muchanan ku nos konosé ku antes tabata na Fefeik ku a bai Hulanda tur ta skor altu. Tur ta muchanan, hopi di nan hasta bira empresarionan chikitu ku ta bai masha bon mes. Skol di fishi ta nesesario. E punto numero shete ta, Pueblo Soberano ta para pa trabou digno, ku entrada digno. Nos tin kasonan na Kòrsou kaminda hende ta traha di diasabra pa diasabra. Anto kisas un mitar dia liber. Tin asta sierto lugarnan di komestibel kaminda hendenan aki ta traha. Anto tin bia no ta paga nan overtime, no ta paga nan ku produkto. Tur e kosnan ei ta sucedé mientras cu hopi di nan ta hende muhé, nan e muchanan na cas no tin suficiente atencion di e mama pasobra e sueldo ta laga hopi di desea. Anto tin reglanan laboral existente cu ta ser violá. Ta nifica cu Pueblo Soberano ta bay drenta den e materia ei, anto sòru pa wak con ta drecha nan. Anto esei ta algu ku sigur sigur nos lo hasi un máksimo esfuerso pa kumpli kuné. E punto di lansa numero ocho, Kuater aña largu nos a papia di dje. Pueblo Soberano lo hasi su máksimo esfuerso pa reaktivá e refineria, reaktiv'é plenamente. No cuestion di un pida asfalt aki, un pida asfalt aya, etcetera, anto mezcla, blending, tur. No, no, no. E refineria ei t'ei pa bo modernis'é, anto sòru p'e ta na nivel. Nos ta papiando di 5000 cupo di trabou. Nos no ta conta solamente e trahadónan cu ta den refineria, anto di Por tambe, sí. contratistanan, pero tambe hopi hende a lubida cuantu negoshi cu ta tin Rondó dje refineria ku su trahadónan ku ta dependé di refineria, por ehèmpel den Paradijs tin henter un empresa grandi ku e torennan ku ta importá sierto tipo di gas spesial for di diferente parti di mundu pa traha riba refineria. Anto esei tabata un servisio ku ta duna na refineria. Tur eseinan a sera, trahadónan a bai kas ku tur. Nos ta papiando di 5000 kupo di trabou. Anto trabou bon pagá ku na nivel ta tin den refineria hendenan ku tabata gana 3000, 4000, 5000, asta 10,000 florin. Ta hendenan ku por paga prima na drechi pa asina nos yuda reskatá e fondonan ku nos tin pa nos grandinan, pa enfermedad, pa whatsoever, en bes di strangula e economia, anto bay purba moda di corta den pensioen, corta aki, corta aya, anto despues 4 aña ora eleccion ta bin, benta un bashi premi of mara hende cu 150 florin ku tur e tipo di kosnan. No, nos Pero den kaso di refineria boso tin un plan kaba, un kompania kaba ku boso ta bisa ke nos ta aserká esakinan? Nos no tin un plan komo tal, nos a bai laga un plan kla kla, firmá ku kontrakt ku tur kos, anto esei nos tin di bai wak kon nos hasi ya reskat'é, pero nos ta kuidadoso si pa motibu ku den e kuater aña ku a pasa akinan bo no sa na kiko e gobièrnu aki a mara nos na man ku pia kuné. Anto bo tin di ta masha kuidadoso mes pa bo wak. Por ehèmpel, den henter e aventura di CPR, nos tabata sa for di antemano ku e lokual nan a hasi no tabata pa operá refineria, tabata pa sòru pa nan tin sierto propiedatnan bòi nan, anto despues ora bini un ku si por bendé karu òf si gobièrnu disidí otro, pidi daño i perhuisio. Ke mende tur e konai bo tin tene kuenta kuné den e asuntu di reaktivashon di refineria. Pero pueblo por konta ku nos lo hasi tur posibel pa reaktiv'é. Ok. Punto di lansa numero 9. Nos ta kere, kere no, Pueblo Soberano lo sòru pa uso di gas líkido natural. E ta un gas limpi pa medio ambiente, bo por us'é tambe den kosnan na kas, kushina na kas. Anto e ta importante pa e kadena energétiko. Awendia, por ehèmpel, barkunan di turista ku tur e kosnan ei, bo pidi nan esnan ku nan ta traha nobo aki no ta kore riba fuel, nan ta kore riba gas líkido natural. Anto ademas di esei, hopi di nan no ke drenta den Schottegat. Ta p'esei ta e importancia di e mega piernan. Anto ta p'esei Pueblo Soberano a hasi tantu esfuerso pa e di dos mega pier tambe bini. Pasobra hopi di e barkunan aki ora nan drenta e Schottegat ta asina kontaminá ku nan ta haña nan mes tin bai fèrf e barku ora nan sali for dje etcetera. En kambio si bo tin un un fasilidat di bunker na Bullenbaai pa gas likido natural, e kantidat di barkunan ku ta pasa den nos besindario akinan por yega einan bunker anto sigui bai. A nos ta kere ta un trabou èkstra i ta èkstra entrada pa Curoil e ora ei komo fasilidat pa bunker e tipo di barkunan aki. Lokual ta e punto di gas, e punto di gas likido natural ku mi a menshoná, punto nuebe, huntu ku punto dies. Ora bo tin un terminal di gas likido natural, e téknika ku bo ta usa p'e ta habri kaminda pa bo bini ku un sentral eléktriko nobo. Ku téknikanan totalmente otro for lokual nos tin, di tal manera ku bo ta ban na un kuart bo gastunan di produkshon di kada kilovatio kompará ku awor aki. Esei ta nifiká mesora kasnan di famia ta bai sintié den nan pòtmòni den sentido ku nan ta sobra mas tantu sèn, negoshinan, etsetera. Tur eseinan ta ta bira mas atraktivo pasobra bo gastu eléktriko ta bira hopi mas barata. Pero Na mes momento, e téknika ta pone ku e kantidat di kilovatio ku bo ta generá ta asina tantu ku bo ta sobra un surplus. Anto e surplus ei nos a bisa, e tempu ei nos a bisa, bo por pasa un kabel pa otro islanan den Karibe, den besindario, kaminda e kabel ei ta sirbi komo backup ora nan koriente kai afó. Kai afó, ya. Bo tene akinan tambe, Hulanda ku Alemania ta sostené otro den korientenan aki. Korekto, korekto. Anto akinan mes kos ta bai susedé si bo bini ku e sentral eléktriko. Punto di lansa numero diesdos, Pueblo lo Soberano lo sòru pa bini ku un hub logístiko. Un hub logístiko, nos sa ku awendia tin movimientonan di karga, negoshi di karga marítimo masha grandi mes, barkunan masha grandi mes, di un kontinente pa otro. Anto poko dia nos ta tin e prueba di e nesesidat di esei ora nos a mira ku na Peru nan a habri un hub logístiko pa karga ku ta bini for di e areanan di China, Hapon, etsetera, lugarnan ei pa Latinoamerika. Pero Peru ta situá na e kosta Pasífiko. Anto nos den e kosta Atlántiko tambe tin oportunidat p'esei kaminda nos por ta un hub logístiko pa islanan den Karibe i tambe Latinoamerika. Tur e área ei ku ta kai ban di e Kosta Atlántiko. Kosta Atlántiko, si. Nos ta papiando e ora ei di 700 pa 1000 kupo di trabou bon pagá tambe. Anto e bentaha di esei ta nos hafnan natural ta di tal manera ku ta masha kos bo tin di hasi pa bo por desplegá e aktividat aki. Anto mi ta bisa ku asta pa lokual ta redistribushon di karga tambe bo por hasi hopi ku bo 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 e hub aki den forma di karga aéreo tambe. Punto di lansa number 13, di vital importancia, Pueblo Soberano lo sòru pa drecha i amplia e relacionnan, e lasonan i e konekshon den region. No tin pakiko ku un isla manera Kòrsou ta distansiá su mes for di region kaminda nos tin lasonan históriko, nos tin hopi, laga nos bisa gran parti di e poblashon aki ta un poblashon mesklante, tin su orígen for di otro partinan di den region. Anto loke nos ta mirando, manera lokual a pasa poko dia ei kaminda Hulanda ta deskonosé e situashon na Venezuela, anto nan ke hinka nos den e mesun kos ei, nos ta bisa no, nos ta un zona di pas, nos no tin nada di haber ku esei, nos ta nos ta na fabor di bon relashonnan ku Venezuela, Colombia, Mexico, Honduras, Brasil, tur e e paisnan ku histórikamente nos ta tin laso ku nan. Anto den region tin sufisiente, no papia dje islanan den Karibe mes, e islanan karibense. Ta nifiká ku Pueblo Soberano lo sòru pa drecha e relashon ei ku nan. Anto nos sa ku nos ta parti di Reino Hulandes, Reino ta konsiderá su mes mas Europa, pero nos aki nos tin nos nos lasonan ku region, anto nos ke mantené òf asta mehorá nan. Punto di di atenshon numero 14, Pueblo Soberano lo protehá kooperativismo. Amo, ba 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 drenta den bo área ori. Sí, pero no solamente kooperativismo den agrikultura, krio di bestia i peska. Tur e problemanan ku tin na Kòrsou, awor aki nan mayoria di nan bo ta solushoná nan ku kooperativismo. Javier, si nos bai bèk den pasado, den historia, nos sa di hopi kas den e barionan e tempu ei kaminda hende ta hunga sam. Hunga sam, sí. Anto tin bia nan tabata hunga sam planeá di tal manera ku tal fecha e mucha tin di bai risibí òf e mucha tin di batisá. Anto niun hende no ta traishoná otro. Esei ta un forma di kooperativa. Kuantu hende no a kambia nan seti sala òf of drecha nan cas o loke sea dor di hunga sam. Anto nos ta kere cu aparte di hungamento di sam, e cooperativa manera nos a logra cu cooperativa di piscadornan na Lagun, anto criadornan di BCI y di agricultornan na banda riba, nos mester fomenta mas y mas e tipo cosnan. Pero en especial Mester bini ku lei ku ta protehá kooperativismo pa evitá lokual a pasa awor aki ku ACU, kaminda Banko Sentral ta drenta, mi tin nada kontra nan drenta, drecha atministrashon òf bini ku algun kosnan ku tin di haber ku reglanan finansiero, pero e kooperativa ta di esnan ku a bini huntu, e miembronan ku a bini huntu, anto sòru pa nan lanta nan kos, anto mester protehé. Mesun kos tambe nos ta papiando di e settersnan, kaminda hendenan antes tabata paga un sinkuenta, dos florin, whatsoever, pa dera nan morto. Awendia, si bo no tin dies, diesinku mil florin pa pone riba mesa pa un entierro, lubidá. Anto e tipo di kosnan ei hende tabata solushoná nan via kooperativismo. Anto nos tin di bai bèk na e sistema ei, anto protegé ku lei. Pasobra si tin un kos ku gruponan finansiero òf e gruponan pudiente tin miedu di dje, ta kooperativa. Kaminda hende huntu ta kompartí nan dolónan i nan esfuersonan, pero tambe nan logronan. Esei nan tin miedu. Anto nan no ke esei. Nan ke ke nan ke biba ketu bai ku e sistema di dividí i reina. Anto mientras tantu ta saka tur bienes for di kada ken. For di Kòrsou, si, si. I si bo mira hopi bia e grupo stranhero ku bin biba Kòrsou, den nan ku nan i si nan ta sòru di spar huntu, paga kosnan huntu, kumpra kosnan huntu. Korekto. Nos, inta komo di dikon nos por yega nan no? Korekto, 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 korekto. Punto numero 15. Awendia, ku ta den kampaña, bo ta tende hende ta papia di grandinan. Pueblo Soberano lo sòru pa bini ku un sentro di sosialisashon i di rekreo pa grandinan. Esaki ta un proyekto piloto ku lo ta na un lugá sentral na Kòrsou, pero e ta un proyekto kaminda bo ta manda funshonarionan di gobièrnu ku ta den servisio di gobièrnu bai hasi nan trabou ei den. E grandi por ehèmpel mester di konseho di un trahadó sosial si e tin problema den bario. E mester di konseho di un eksperto finansiero si e tin problema di belasting. E mester di konseho di un eksperto di salú si e tin problema di salú. En bes di bo bisa e hende bai hasi esaki, bai hasi esei, no, al kontrario e profeshonal tin binse ka dje, wak kita su problema, yud'é solushon'é. Anto e eksperiencianan ei nos lo akumulá nan, komo ta un proyekto piloto, pa traha dos otro, un na kada ekstremo di Kòrsou. Kòrsou, ya. Pa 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 nos grandinan i pa nos penshonado i grandinan. Punto numero dieseis, Pueblo Soberano lo sostené lantamentu di komunanan den nos komunidat. Abo ku a sigui henter e desaroyo di Pueblo Soberano ku a lanta bo ta kòrda ku Helmin Wiels den e famoso dokumento Arena, Aliansa Revolucionario Nacional, el a papia over di soberania anto e kaminda ku mester kana pa yega na einan. Anto un di e aspektonan, un di e kosnan krusial den Esei ta bo forma komunanan na Kòrsou. Pa poko poko bo kambia e sistema kaminda bo ta sòru pa mas tantu partisipashon, mas tantu protagonismo di parti di e poblashon en bes di un top down, un aserkamentu top down permanente. No, al kontrario. E hendenan ku ta bibando den e komunidat, nan sa mihó ku tur hende kiko ta nan problema, anto kiko ta e solushon. Kemey di bo mester bin un sistema pa enbolbí nan. Nan mester haña partisipashon di un forma protagóniko. Anto e e komienso di esei ta stimulá lantamentu di komunanan. Esei ta un di e kosnan ku Pueblo Soberano ta para ben. Punto 17. Pueblo Soberano lo fomentá agrikultura, kria di bestia i peska. Manera nos a bin ta hasi den e gobierno soberano ultimo cu ta tey caba na 2016, anto despues dje hopi a bini papia me un idioma pero cu un otro fam, nan a kibrele. Por ehempel, nos ta tin un cantidad di mamanan soltero cu ta cria nan yunan a base di verduranan cu nan mes tabata planta, nan tabata haña awa gratis. Awoki bo tin paga p'e awa, anto Dios sa te ki dia bo ta hañ'e tambe. Punto di lansa number 18, Nos lo sòru pa reorganisá nos kuido di salú ku definitivamente awoki e ta den intensive care. M'a kaba di menshoná na kuminsamentu hoy un m'a duna bo mahen bo un pida chikitu e problema ku ta tumando lugá ku dòkternan di wowo ta un fastball a pasa hende pero aparte di esei den reorganisashon tin otro kos. Awendia Bo tin lokual nan ta yama salú públiko pa kuido okular. Nos ta papiando meskos ku tempu di Soberano, nos a tin bus di djente ku tabata kore bai tur bario, para na e skolnan, parti mainta e muchanan por a bai skol, sorry, e muchanan na skol por a bai den e bus. Anto ora skol kaba, hendenan ku ta biba den e bario ta tin oportunidat bai tuma kuido dental den e bus. Anto um, den vakantie, ora school sera, nos tabata pone bus den areanan comercial manera Punda, otro banda. Pasobra nan tambe tin trahadónan den pakusnan i otro instancianan ku pa nan no ta dia fácil pa nan sali bai. Ke men di ora e bus ta einan, merdia nan por kore bai einan un ratu of un ora haña un ora liber di nan doño di trabou pa nan haña tratamentu preliminar den e bus, anto tur esei nos a hasiele di tal manera ku e tabata totalmente gratis pa e hendenan. No tin paga depchi. Es mas, asta burakunan chikitu tabata yena den Yena, e sí. busnan ei totalmente gratis pa nan. Awor, Sí, despues den ku e bus di djente, nos ta kere a bira tempu pa bin ku un bus di wowo. Nos tin hopi hende na Kòrsou ku ta sufri di preshon den wowo. Ora e kos aki, ora bo yega detekt'é, ya el a bai asina leu, bo tin sierto grado di ceguera. Bo wowo ta un di e órganonan di mas vital pa bo bida, pa bo wak, pa bo por anda den bida. Anto nos tin tambe un kantidat di hende ku ta sufri di suku, anto esei ta kousa sierto grado di ceguera. Ta nifiká ku si bo tin un bus di wowo ku ta bai den e barionan, bo ta haña, bo ta detektá hopi kos tempran, anto asta awendia bo tin téknikonan okulista ku ta asina bon entrená ku nan por aliviá e dòkter di wowo kasi bo por bisa den 70, 80% di su trabou. Pió ainda, e kuenti midimento di bril ku tur e kosnan ya no ta algu di un dòkter di wowo, No. pasobra e dòkter di wowo ta spesialisá pa hasi kosnan hopi mas kompliká ke esei, entre otro operá, operá katarata. Anto di tal manera, si bo tin e bus ku ta hasiendo e trabou ei i e téknikonan ei ku ta sali buska hendenan ku tin ku tin problema, e ora ei nos ta ba nos listanan di espera. Espera, sí. Pakiko ku de awe den e temporada ku nos ta biba un hende tin di warda tres luna etcetera pa e bai un dokter di ojo pa opera katarata ke tipo di kosnan. Te men di esei. Hopi interesante pe di bus, bus di wowo aki ta hopi interesante. So mi ta kòrda bus di djente ei ta tin te hasta ku den vakansi te mi ta traha na Sefba, e bus tabata bai sentronan di bario. Korekto, korekto, korekto. Sí. Korekto. Anto tabata anunsi'é tur siman. Korekto, sí. Pa hende sa unda e bus ta, pasobra tin bia bo ta haña ku un hende ku ta biba den un bario e no a alkansá bai e bus. Sí. E nan awor e sa ku e ta den tal otro bario, e ta bai wak si ta E ta bai wak, sí, pa un chèns, sí. I e idea tabata pa kada bia keda bai bin bèk, keda bai bin bèk. Ku ta pasá el a bai un bario, e no ta bin bèk. Pero en todo kaso, Sí. tabata un servisio na pueblo totalmente gratis, anto hendenan a hasi bon uso di dje. Masha hopi hende mes hasi uso di e bus di djente. Anto nos ta verwagt algu similar ku bus di wowo. Punto numer diesnuebe, Mesun kos ku reorganisando kuido di salú, nos ta Pueblo Soberano lo sòru di reorganisá nos kuido sosial den barionan. E asuntu kaminda ora ku un hende tin un problema Bo tin di bay bedei hunde e cas di ban pario bek ta, anto e tin di bay. No, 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 no. Nos tin di bay na locual nos ta tin antes. Caminda trahadornan social sa ki ta pasa den e barionan, pasobra nan ta cana den e barionan. Nan ta wak e problemanan cu tin, anto nan ta bay na nan centro di trabou bini cu e proposicion pa solucion di e problemanan. Esey ta e direccion cu nos ta pensando pa locual ta nos cuido social den nos barionan. Barionan, Pueblo sí. Soberano lo sòru pa programanan cultural den nos barionan. Ke men di den bario wak kiko ta pasando awoki. Ora den e area di deporte ta ora e muchanan bai Williamsport bo ta tende tur hende ta duna atencion kiko tur e kos den. Bo tin hopi talento den bario. Talento pa diferente kos cultural. Muziek tambe, you name it. Anto Pueblo Soberano lo sòru pa duna atencion i espacio pa e tipo di kosnan ei. Pasobra esei ta di vital importancia pa desaroyo di e bario. I bo, i bo por claim, bo por claim, bo por claim ben como soberano, por ehempel, proyectonan Marie Pampun, proyectonan Coral Specht ku bo sa hasi pa barionan, pone pone asuntonan pa hasi deporte den barionan i nan ta proyectonan ku soberanonan a presenta i a mira luz di dia. Otronan a broma ku nan dado momento, pero ta proyectonan ku abo sigur tabata na kabes. Sí, pero aparte di esei nos ke amplia e tipo di proyectonan, no solamente deporte, etcetera, canto, baile, drama, bo por pensa loke sea, bo ta haña mucha ku tin afinidat pa e tipo di kosnan den bario. Anto kaminda bo mira ku nan tin sierto afinidat, bo tin sostené nan komo gobièrnu. Anto no warda te ora nan skor drenta plano internashonal, anto ora si bo ta promé hende sintá den avion ta bai. No, no, no. Ke men di esei te 20 puntonan, anto punto numero 21. E último motibu. E 21 puntonan aki no ta nifiká ku ta nan so, pero nos a saka nan for di nos programa di gobernashon. Pero e punto 21 ta kaminda nos ta sostené inisiativa aktual ku tin pa lokual ta un penshun general obligatorio den sektor, pero nos ke mir'é den sektor kolektivo. Nos no ke mir'é den sektor privá, pasobra nos haña nos mes ku un di dos enia. Pasobra e tipo di hendenan ei ku a hasi esei ainda ta kana rònt, anto tin mas maneranan. E mester ta den sektor kolektivo. Anto Pueblo Soberano lo bini ku un proposishon pa siudadanonan ku tin 75 aña i 30, 75 aña di edat òf mas i ku nan tin 30 aña bibando na Kòrsou i nan tin un entrada di 40 mil florin pa aña òf ménos pa nan haña eliminá inkomstenbelasting pa nan. Ok. E kos aki ta un señal kaminda bo ta mustra gratitut na bo grandinan, un hende ku 30 aña a yuda edifiká bo pais, forma e patrimonio ku abo ta gosa di dje awoki, bo tin di karg'é. Nos, bo por diskutí ku mi e entrada, edat, nos a bisa ban kuminsá einan. Anto ora e konsepto e kristalisá, Bo ta wak kon bo ekonomia ta bai, anto por ta bo ta bisa no, mi ta bahe na 70 aña of depende kon loke bo por karga. Pero por lo menos bo ta sakando un señal pa wak i futuro generashonnan ku bo hendenan ku a sòru pa edifiká e pais aki, nan meresé lo mehor. Mester karga nan. No mester duna nan e peso ku tur hende tin awor aki, manera kualke trahadó, etcetera. Ke men di, esei ta e esensia dje éksito ekonómiko di Hapon. Na Hapon hende grandi ta keda konta. Wak ora nan ta bay kome, te grandi ta kuminsá promé. E tin mag di drenta kualke fábrika kana rònt wak, pasobra na e edat ei ta eksperensia so e por duna bo. E no tin interes di nada, e no tin ningun interes propio. Kuida grandi, anto duna nan e rèspèt ku nan meresé, anto mustra gratitut na e loke nan a nifiká pa e pais ku nos awoki ta gosa di dje. Sigur. Ben, na mi gradisido inmensamente, mi ta kere tin sufisiente rason pa bai vota, pa bai firma lista, vota pa um, Pueblo Soberano. Mañan kuantu ora abo mes ta bai ta na urna? Mañan 10 or di mainta mi ta na Centro di Bario Santa Maria. Einan mi ta bai duna mi voto. Mi ta hasi un yamada na tur soberano pa bin kas bek. Anto esnan ku no ta soberano tambe bin soberano. Nos ta lista numero 7. Anto dilanti e bia aki e lista di tal manera ku bo ta mira e nomber di e partido anto e nomber di esun prome na e lista ku ta e lider. Anto tin un bloki pretu su dilanti ku un ronchi blanko meimei di e bloki. E ronchi ei bo tin di hasi e kòrá ku un potlood kòrá ku bo ta haña ke meni ta vota bo ta vota den e proseso di sostené e partido p'e pasa e preelekshon. Sí, e ta asina keda. Habli, sí, korekto. Korekto. Sí. Sí. Ok. E kosnan ku bo ta mira pretu ei, ante punto blanku, e, e punto blanku ei, e ronchi ei, mester yenele. Yenele. No bai firma riba e papel, ni hasi otro kos, pasobra esei ta hasi inválido. No yena dos ronchi tampoko. Unu bo tin di skohe, den e kaso kinan bo ta mira numero shete abou, e di tres for di bo man robes, esei ta Pueblo Soberano, anto vota pa Pueblo Soberano. Mi tin konfiansa ku e mensahe aki a bin ta yega pueblo, anto e mester yega pasobra nos si ta bay haci un diferencia den gobernacion na bienestar di pueblo cu un gobernacion cara pa pueblo. Sí. Bueno, ami yama bo danki. Éxito mañan ku Dios ke. Ami tin hendenan ku m'a bisa públikamente ku nan mi ta pidi pa nos hendenan bai firma lista o bo stan bai vota pa Soberano pa asina duna boso un chènse por bai den kontienda bèk pa loke ta trata elekshon na Kòrsou. Anto kisas saka asiento i drenta gobernashon di Kòrsou próksimamente. Ben, danki. Correcto. Na ordu semper. Danki na bo ku tur esfuerso. Anto na Angel tambe. Sí. Nos ta keda den kontakto. Ok, sí, danki. Chau. Shunan tur, mi ta bai finalisá un bes. Ana Maria Pauletta, ba tende awe kaba den den. Den background e ta kla kaba pa su programa por start awor aki. E ta bai den un programa ku yama Tabú, no ta un programa polítiko. Programa den den aspektonan sosial, e ta ser tur djabièrnè gratituamente pa asina duna informashon riba e área sosial. Ke men di stand by un djis aki e ta start den otro studio bandanan. Anto un bes mas mañan ku Dios ke ora bo sali kas Kodi pasa na un di e urnanan tin 12 na Kòrsou. Si bo ke wak nan, wak riba entrevista ku wak riba página Pueblo Soberano, tur e partidonan ta bai ku ta bayendo preelekshon. Pasa un urna, firma òf vota na number shete, lucky seven, Pueblo Soberano por logra drenta kontienda un bes mas. Ey, chau, te despues. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa.